Yo lome lo den caliak anak-anak kini ko mah. Dok omu manolong deh. Caliak lah, lah bantuak alamet. Omunyo ilia mudiak main HP, ilia mudiak, ilia mudiak, kalau masuak, kalau masuak. Nanti sabuah antah VC jo pacar eh. Lah bantuak robot awak deh. Dikecek jo baterai awak iduik deh mah. Kecek ni dak konek ambo sinango ko. Ah, dibaok kawin sabalai. Ah, tu dak ado lai deh tu. Nan sarok bakecek sarok, nan inyo bakecek inyo, nan halamen bakecek halamen, nan sapu bakecek sapu. Nyo di kamar ten sibuk bagunjiang jo kawin eh. Heran lo den dek ko mah. Ko tobi muak den, den simbek ko kalabu ten ko. Dok manolong nenek olah ko den mah. Ci! Lai ko nenek ko? Jo tangkai sapunyo ah, mangko kano nenek ko, ih. Nyak ko nan. Apo juo dak maleh. Kinyak lu. Cuek kau tenek ko. Iyo mah ko. Kinyak ko lu gitu. Pokak ko, ih. Amak ko gilo bungi-bungi ajo ni mah. Siapo nan nak ka bongi dek ko? Nan ko bakato ko, nan sawak bakato sawak, coliak tu dek ko ah. Heran lah nan coliak ko mah. Ko capat sawak tu ah. Ko muko terminal ten ah. Kan ado tompek tu. Tapanggia. Iyo, beko jampan sawak tu. Kodak. Unik tu. Ado munong ni olah tu deh. Sita jua parang jolun di dalam ia di tanah batu, disangko silasia jambi silasia dulang maki. Mano sambo boli ni? Dak ado boli tadi lai, Da. Kamano pai ni? Lagi ni kuciang lah. Idak, Da. Tadi Mirna tibo jo Bodi, mintak pitih nan basolang kamari. Tu ni agiah nah boli tu ni. Apo nyo ko ni? Ko agiah ka si Mirna? Idak ado parasaan kosok den deh. Sari manenek den manganyi boli di sawah tu nah. Ko agiah ka si Mirna. Bi abi main nenek ko ni. Abi, abi main nenek ko. Bi jago kosok den. Iwak pule dah. Pitih awak tu nan dak ado. Apo cik pitih? Apo cik pitih? Dak tahu tu pancarian sarang payah kini ko ni. Muak lo den mancaliak ko mo. Lai bapikia Uda mangecek, ha? 3 bulan ka balakang ko, lai ado Uda mancari pitih? Tanyo lo ni ciek Da. Lah sontiang Uda kini, eh. Lah pandai Uda manyampak-nyampak barang ko ni. Kan idak lo. Manyangak ka TV tu lego. Ni caliak berita ko, ha? Aso dak buliah bakumpul lobi dari balimo. Pancarian kan lai jaleh dek ko dak? Basaluang ni, basaluang. Yo. Bonti basaluang, bonti makan bitu, ha? Oni aso idak, Da. Sabanyak duko jo lain, pe mamulung bao ka pambanten, ah. Penggali kuren ka sawah uang, dapek ju pitih. Ko dak, banantian ju saluang. Ntah bilo ntah. Den nak ka nyanyi ko ajo lah, Den ni. Tasarah kau lah, Lih. Lapui lo den dek basaba dek ko. Den kan ko cucuak ampuk den. Den kan ko ontom den sok tobek. Nan kini cubo lai di sawah dek ko, Lih. Apo nan pasobuik ko? Masuak ko ka dalam. Jadi, Uda kampoi di ateh dangu ko tu. Bik tu. Ha? Poi bonong lah. Onik lah biaso iduik susah ni. Poi bonong. Ten pintu. Iko ajo, Pak. Mangapo kau takajuik-takajuik apak kau? Dak ka mati ko dek deh. Padian lah nyo, Poi. Apak. Den pandai lo JPT ni. Jan tinggaan Eci, Pak. Nyak kau. Apak, jan tinggaan Eci, Pak. Sempat uda ka daek dari pintu tu, jan barok uda bisa baliak ka ateh dango ko liak. Moo den ni. Bilo salah godang den. Dak tahu diuntuang den deh. Lah taniayo ko dek den. Liau tontu dek uda. Uda tu Oni sayangi dah. Kadang masih usang mancari ka disambang. Nan uda dak juo tontu diuntuang. Lah model tu Oni bautang-utang untuak maagiah balanjo anak. Malu Oni aso dah. Namun dek uda dak tapikia salamo ko doh. Moo uda ni, iyo lah salah godang uda salamo ko. Pailah kojo lai dah. Mak jan basungak juo awak ka sayo ni. Jadi ni, bisuak uda cari kojo ni. Kan tidak lo. Manjangok ka TV dulu lai ko. Lupo den aku. Yo. Yo, lapas kau lah. Yo. Jadi, bisuak uda cari kojo lah ni. Tapi, inyo alun tibo lai, ha. Tiga. Dua, itu. Tiga. Tiga. Ah, jan baju.